may mga lingaw. Lagi. Aw. Kunti seta, push up. Pila may makayanin mo push up? Dua. Dua? Sige na, be. Ginabi. Okay. Kabay anak, dito ron. Sira po. Tama ra po kang isa, ha? Dua. Ikaw. Tulo. Tulo? Ah, Sige na, be. graw. Sige, sige, be. Sus. Sige na, be. Sige na, sige na. Gidaw. Tulo. Asa dua. Ikaw na. Ipilan mo daw. Kaya ko. Kunin nyo, ha? Lima! Sana all. Tama rin, lima! Gidaw. Mo. Oh, lima. Unsa ka sa tubig? Trada na to. Tuon ako tubig. Ito trada nyo diriya. Nag-push up. Usap. Sabi na kayo nag-usap dahil. Kuha kayo lima. Ilakay, kundi rin gabaya taon. Isa siguro. Ako? Gamay Ano yung lawas, ha? Gamay mo kaya gaga. Sige na, be. Sige na. Ginabi. Sige na, be. Ay!